Tuan-tuan, di dalam menuju istiqamah untuk menjadi hamba Allah, seorang ulama jelaskan kepada kita jalan untuk menuju ke hadrah Allah. Ada beberapa perkara. Yang pertama, maka dia sucikan dirinya zahir dan batin dari perkara yang Allah tidak redha. Zahir batinnya dibersihkan, sebab ini perintah Allah. Allah perintahkan kepada kita, suruh kita bersihkan diri kita untuk kita menghadap hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah cukup sayang kepada orang yang sentiasa membersihkan dirinya. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sebab itu seorang sahabat bertanya kepada Sayyidatina Aisyah, wahai Aisyah, siapakah orang yang paling baik? Maka Sayyidatina Aisyah menjawab, adalah orang yang sentiasa rasa dirinya bersalah dengan Allah. Lalu ditanya, siapakah orang yang paling jahat? Iaitu orang yang tak pernah rasa bersalah dalam dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia rasa dia bersih, dia berasa dia tak ada dosa langsung, dia berasa dia tak ada salah langsung dengan Allah. Sebab itu tuan-tuan, kita tak dapat seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran, bahawasanya orang yang benar-benar beriman, innamal mu'minuna haqqa, orang-orang, bahawasanya orang yang benar-benar beriman, kata Allah, apabila disebut saja nama Allah, hatinya rasa takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila diberikan, disebutkan peringatan-peringatan, apabila diingatkan tentang Allah, hatinya rasa bergoncang, hatinya rasa takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa tuan-tuan kita tak dapat perasaan itu sehingga sekarang? Umur kita hampir 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Tetapi hati kita tidak pernah bergoncang ketika kita menyebut nama Allah. Antara salah satu sebabnya adalah dosa. Kita kata kita tak tinggal salat, ya. Kita tak tinggal puasa Ramadan, ya. Kita tak tinggal zakat fitrah, ya. Kita tak tinggal haji dan umrah, ya. Tetapi kita masih lagi sombong dengan Allah. Sifat sombong yang ada dalam hati kita, kita tak mampu nak buang. Sikap buat baik tunjuk dengan orang, tak mampu nak buang. Sifat mazmumah yang kita belajar sehingga kitab itu khatam bertahun-tahun, berkali-kali, yang mana kita belajar bahawa sifat mazmumah ini adalah satu perkara dosa. Kita tak mampu nak kikis di dalam hati kita. Tuan-tuan, Allah sebut dalam Quran, orang yang tenang daripada segala perkara yang disebutkan oleh Allah. Golongan ini saja yang dijemput oleh Allah ke dalam syurga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kedua, orang yang nak menuju ke hadrah Allah, perlunya adanya amal saleh. Sebab itu Allah sebut kepada kita, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat. Allah kata rugilah. Masa yang Allah bagi kepada kita ni sebagai modal, tuan-tuan. Masa yang Allah bagi kepada kita umur 70 tahun ini modal. Tapi kalau modal ini cuma kita gunakan untuk lena, modal Allah bagi cuma kita gunakan untuk makan minum, modal yang Allah bagi kita gunakan untuk perkara yang tak boleh bagi manfaat langsung kepada akhirat, kita jadi rugi. Sebab itu Allah sebut wal asri innal insana lafi khusrin. Manusia itu dalam kerugian. Dia ada modal, tapi dia tak mau berniaga dengan Allah. Dia tak gunakan modal yang Allah bagi. Tuan-tuan, kita tak akan jumpa satu majikan
yang suruh kita berjaya dengan modal yang dia bagi. Tak jumpa tuan-tuan. Allah bagi kita modal 70 tahun, hang meniaga dengan aku. Dan janji dia, tijaratan lan taburah. Perniagaan hang dengan aku tidak akan sia-sia, kata Allah, tidak akan pernah rugi. Hang meniaga dengan aku bagi hang untung 1 sen, aku tak mau ambil. 1% pun aku tak mau ambil, walaupun 0.1%. Apa perniagaannya? Amal salah. Salat sunat nawafil, lepas mayang fardu maghrib, kita mampu nak sujud lagi dengan Allah. Yang ni modal. Allah bagi kita hidup, sujud terus dengan Allah. Jangan lupa Allah jadikan kita, Allah kurniakan kepada kita modal ini. Allah sebut dalam Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, supaya kita jadi hamba Allah. Tuan-tuan, kalau kita tak gunakan modal ini untuk kita dekat dengan Allah, saya dan tuan-tuan sedang menghampiri liang lahat. Saya dan tuan-tuan sedang menghampiri liang-liang lahat kita masing-masing. Jangan sampai Allah panggil masa tu, barulah kita sebut kepada Allah, laula akhartani, kalaulah kau boleh akhirkan, panjangkan sikit umur aku ya Allah, aku nak buat baik. Masa tu tak pakai. Allah bagi kita 70 tahun tak cukup ke tuan-tuan? Tuan-tuan, 70 tahun ni tak cukup kan nak jadi orang baik? Allah bagi kita masa 70 tahun ni bukan sikit tuan-tuan, lama 70 tahun. Kalau kita 70 tahun ini kita tak boleh berubah menjadi orang yang baik, maka selayaknya kita ini duduk dalam neraka Allah. Kalau modal 50 tahun ini kita tak mampu berubah jadi orang yang baik, maka neraka itu selayaknya tempat kita. Kenapa? Sebab Nabi kata macam tu. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba, kata Nabi. Tiap-tiap umat aku semua ada hak masuk syurga. Illa man aba, melainkan orang yang tak mau masuk syurga. Kalau umur kita 70 tahun, kita dok malah lagi untuk sujud dengan Allah, semayang sunat malah, baca Quran malah, zikir malah, kulhu malah, semua malah, apa lagi tempat kita selepas kematian kita? Tuan-tuan, modal yang kita Allah bagi kepada kita bukan untuk disia-siakan.